Dans ce chapitre, nous allons voir les comparatifs des supériorités. All right? Lorsque vous faites une comparaison, more than signifie plus que. Donc, lorsqu'on a des adjectifs longs, intelligent, c'est un adjectif considéré comme adjectif long. Ça fait plus de 3 syllabes. Donc, vous dites more intelligent than, ce qui veut dire plus intelligent que. Lorsque vous faites votre phrase, vous utilisez le to be. Vous conjuguez le to be, qui veut dire le verbe être, et vous faites vos phrases avec les comparatifs. Donc, si vous dites « je suis plus intelligent que toi », ici, en anglais, ça va donner « I am more intelligent than you ». Si vous continuez la phrase. Donc, on va faire que des débuts des phrases. Belle ou beau, ici, ça va donner « beautiful ». More beautiful than, plus belle que ou plus beau que. Expensive, more expensive than, plus cher que. Il faut habiller l'adjectif long. 1, on met d'abord more, on met l'adjectif, et 2, on complète par le than. Il faut 2 éléments pour faire la comparaison. La première personne qui compare, qu'on va considérer comme élément A, et la deuxième personne, élément B. Donc A est plus intelligent. Donc c'est comme si vous êtes ici, les éléments A, all right? Donc I am, je suis, you are, tu es, he is, il est, she is, it is, we are, you are, they are. Et ainsi de suite. Interesting, ça veut dire intéressant. Donc, tu es plus intéressant que John, par exemple. You are more interesting than John. Vous voyez? Important, important, more important than, plus important que. Puissant, powerful, more powerful than, plus puissant que. Difficile, difficult, more difficult than, plus difficile que. Dangereux, c'est dangerous, more dangerous than, plus dangereux que. Famous, ici famous, célèbre, more famous than, plus célèbre que. On a généreux ici, generous, more generous than, plus généreux que. Créatif, creative, more creative than, plus créatif que. Confortable, comfortable, more comfortable than, plus confortable que. Confiant, confident, plus confiant que, more confident than. Et ici, réussi, ou plein de réussite, plus réussi que, on peut aussi dire, more successful than. Donc, ça, c'est les adjectifs longs. All right? Si vous aimez les comparatifs de supériorité avec les adjectifs longs, mais avec les adjectifs courts que nous allons voir tout à l'heure, n'oubliez pas, likez la vidéo, partagez la vidéo et surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu. All right? Good. On continue nos adjectifs longs. More overwhelming than, plus accablant que, c'est plus accablant. Donc, vous pouvez dire it is more overwhelming than, c'est plus accablant que. More disrespectful than, plus irrespectueux que. Il est plus irrespectueux que toi. It is more disrespectful than you, sorry. More
unpredictable, plus invisible, imprévisible que, sorry. More attractive than, plus attirant que. More diligent than, plus assidu que. All right. More demanding than, plus exigeant que. More hardworking than, plus bosseur, travailleur que. More misleading than, plus trompeur que. More thought-provoking than, plus stimulant que. More challenging than, plus exigeant que. More mercurial than, plus lunatique que. More detrimental than, plus nuisible que. More impressive than, plus impressive ou impressionnant que. Plus impressionnant, impressive que. More talkative than, plus bavard que. Maintenant, nous allons faire le comparatif avec des adjectifs considérés comme courts. Adjectif court, c'est en général une seule syllabe, voire deux syllabes. Sweet, considéré comme une syllabe. Donc, si vous dites A is sweet, comme c'est un adjectif court, vous rajoutez un ER à la fin de l'adjectif, ça donne sweeter than B. Par exemple, the cake is sweeter than, par exemple, the lemon. Le gâteau est plus sucré que le citron, par exemple. Vous voyez? Donc, A, c'est considéré comme le premier produit, B, le deuxième, et vous comparez les deux. Bitter signifie amer. Maintenant, si vous dites more bitter than, c'est une exception ici. Parce que c'est adjectif qui a deux syllabes, on dit more bitter than pour éviter bitterer than. Ensuite, salty, c'est un adjectif qui finit par un Y. Donc, il faut mettre un I d'abord avant de mettre le ER. Donc, is saltier than B, plus salé que B. Ainsi, lorsqu'on fait les comparatifs, tous les adjectifs courts, vous complétez les ER à chaque fois. Dès qu'on tombe sur des adjectifs qui finissent par des Y, le Y se transforme en I d'abord, avant de mettre le ER, d'où les I ici, pour les Y. Sinon, à part ça, il faut toujours mettre le ER pour éviter tout simplement, all right, de mettre le more, parce que le more est réservé aux adjectifs longs. Donc, sour ici, sourer than, plus acide que bright, brighter than, plus brillant que dim, dimmer than, plus faible que tidy, tidier than, plus ordonné que messy, messier than, plus désordonné que lazy, lazier than, plus paresseux que busy, busier than, plus occupé que safe, safer than, plus sûr que new, newer than, plus nouveau que. All right? Après les « et » qui sont ici, ce sont des sujets. Et les sujets, par exemple, ici, ce sont des sujets. Et les sujets se changent. Ça peut être I, you, he, she, it, the boss, the workers. Et les personnes ou les objets avec qui nous faisons les comparaisons aussi se changent. Donc, ça peut être des animaux, des objets, et ainsi de suite. All right? Qu'on appelle les comparants. Donc, pour faire ce genre de phrase, il faut d'abord savoir ce que vous voulez comparer avant de commencer la phrase. All right? Par exemple, vous prenez safe, qui veut dire sûr. Donc, vous prenez
Par exemple, a bank is safer than my house. Une banque est plus sûre que ma maison. Vous voyez? All right? Pour garder l'argent, bien sûr. Si on prend par exemple l'adjectif warm, qui veut dire chaud, l'été est plus chaud que l'hiver. Donc vous allez dire summer is warmer than winter. Vous voyez, on compare toujours deux objets, deux éléments. Donc est plus chaud que A est plus chaud que B. Cool, qui veut ici dire frais. Vegetable is cooler than. Donc les fruits et légumes, mais ici les légumes sont plus frais que, par exemple, tel ou tel produit. Healthy, healthier than, plus sain que. Sick, sicker than, plus malade que. Soft, softer than, plus doux que. Hard, harder than, plus dur que. Wet, wetter than, plus mouillé que. Dry, drier than, plus sec que. N'oubliez pas, chaque fois qu'il y a un Y à la fin, il faut le transformer par un I avant de mettre le ER. Sharp, sharper than, plus tranchant que. Dull, duller than, plus émoussé que. Smooth, smoother than, plus lisse que. Rough, rougher than, plus rigueux que. Donc, vous prenez les adjectifs courts et vous complétez le ER, adjectif, ok, comme ça, plus ER. Et vous mettez le than qui veut dire que. Right? Earthen, et ainsi de suite. On continue la suite de nos adjectifs courts. Bright, qui veut dire brillant, plus brillant que. Brighter than. Donc, n'oubliez pas, on a complété notre ER. Dark, qui veut dire sombre. Donc, darker than, ici on a notre ER qui veut dire plus sombre que. Short, court. Shorter than, plus court que. Donc, le A is shorter than B. Le A est plus court que le B. Long is longer than. A is longer than B. A est plus long que B. Hot. A is hotter than B. Hot. A est plus chaud que B. Par exemple, l'été, summer is hotter than winter. L'été est plus chaud que l'hiver. Cold. A is colder than, est plus froid que. Deep is deeper than, est plus profond que. Shallow is shallower than, peu profond que. Fat is fatter than, est plus gros que. Thin is thinner than, est plus mince que. Quiet is quieter than, plus silencieux que. Loud, louder than, plus bruyant que. Fini par ces petits adjectifs ou ces adjectifs courts. Big. Donc ici les jaunes montrent l'adjectif et après le ER pour montrer que on est passé à plus que, comparatif de supériorité. Donc big, on peut dire et qui est ici, elephant is bigger than mouth. L'éléphant est plus gros que, tout simplement, plus gros, plus grand que la souris. Donc bigger than, le ER il est ici. Small qui veut dire petit. Smaller than, plus petit que. Fast qui veut dire rapide. Fast c'est rapide. Donc faster than, plus rapide que. Vous rajoutez toujours à la fin les ER et vous les transformez en comparatif de supériorité. Slow d'abord, slower than, plus lent que. Young, younger than, plus jeune que. Old, older than, plus vieux que. High, higher than, plus haut que. Low, lower than, plus bas que. Light,
lighter than, plus léger que, heavy, heavier than, plus lourd que, cheap, cheaper than, plus cher que, moins cher que, sorry, strong, stronger than, plus fort que. Alright, donc ça, ce sont des comparatifs de supériorité à maîtriser par cœur lorsque vous voulez vous comparer à quelqu'un d'autre. Si c'est un adjectif court, vous complétez le ER à l'adjectif, et si c'est un adjectif long, vous l'habillez de more than. Par exemple, comme ici, nous avons vu more than, vous voyez, et ainsi de suite. Lorsque nous avons des adjectifs, comme je vous ai dit tout à l'heure, avec des Y à la fin, tous les Y se transforment d'abord en I, avant de mettre le ER. Il ne faut pas laisser le Y pour faire le comparatif de supériorité. Il faut le mettre de côté et le remplacer par un I. Ce qui va donner ici spicy, spicier than, plus épicé que, tasty, tastier than, plus savoureux que, silly, sillier than, plus idiot que, messy, messier than, plus désordonné que, sunny, sunnier than, plus ensoleillé que, wealthy, wealthier than, plus riche que, zany, zanier than, plus farfelu que, worthy, worthier than, plus digne que, witty, wittier than, plus spirituel que, windy, windier than, plus venteux que. All right? Good. Nous avons 3 exceptions à prendre en compte ici. Good, I am, better than you. Vous voyez, bad qui veut dire good, qui veut dire ici bon. All right. Et meilleur que. Bad, mauvais. Pire que. Worse than I am. Worse than you, je suis pire que toi. Far, tu veux dire éloigné. I am
further than you. Je suis plus éloigné que toi. Et ainsi de suite. Ces 3 exceptions, à part ça, il n'y a absolument rien d'autre à faire. Vous suivez tout simplement les leçons précédentes. Mais ces 3 exceptions ne respectent pas vraiment la règle, car les adjectifs changent complètement. C'est tout. Pour plus d'anglais, n'oubliez pas, likez, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Merci. All right. Goodbye.